sab sij huam los yog ib zaj neej neeg puag thaum ub peb nyob rau sab qaum teb hauv lub teb chaws Nplog, ciam teb Suav thiab ciam teb Nyab Laj ntawd. Yog peb nyob rau lub zos Nas Luam, nyob rau lub xeev Phoos Xas Lis. Lub sij hawm ntawd mas kuv tseem yau na, ces zaj neej neeg ntawm no los yog zaj sab sij huam no kuv yuav muab hais tias lub npe hais tias Pheej Hmoo Cawm tu siab pab tsis tau no na. Lub sij hawm ntawd peb nyob rau lub teb chaws no mas peb tseem tsawg tsawg, peb tseem nrog Nplog nyob xwb ces peb muaj li 12 yig Hmoob xwb. Ces peb nrog Nplog nyob rau ntawm lub zos Nas Luam ntawd. Peb cov Hmoob mus nyob ntawm qaum Nas Luam mas nws tsis deb na, nws tsuas muaj li 1 kilomev ntawm lub zos Nas Luam los rau pem peb lub zos ces ib lub me nyuam roob pob tsuas. Ces yog li no lub sij hawm no mas peb nrog Nplog nyob xwb ces Nplog hais tias peb tseem tsawg tsawg, peb nyuam qhuav muaj 12 yig xwb. Ces yog li no Nplog tsis tau muab nais npab rau peb, ces kom peb khwb nkav rau Nplog. Ces Nplog tsuas muab ib tug phub loos nais npab rau peb xwb ces thiaj muab txiv ntxawm Nyiaj Xyooj los mus ua ib tug phub loos nais npab, tus phub loos nais npab rau txiv ntxawm Nyiaj Xyooj, tab sis tus nais npab tiag ces yog Nplog na. Ces peb nyob ntawd lub sij hawm no mas peb tseem tsawg tsawg ces peb los nyob rau ntawd ces lub caij ntawd peb tseem me me na, lub sij hawm no mas kuv ntshe tsuas muaj li 10 xyoo. Ces kuv niam thiab kuv txiv thiab lawv peb cov laus sawv daws mas lawv ua liaj ua teb ces lawv muab tej nyuag kab tsib lauj, txiv taub ntoo lauj, txiv puv luj lauj, tej nyuag txhia laj txhia xwm ua tau ntawd coj mus muag rau tom Suav, tom ciam teb Suav na. Rau qhov tias tsis deb ntawd tom ciam teb Suav ces li muaj ib lub tab laj tom. Ces lawv thiaj yuav tau ib co, kuv niam thiab kuv txiv lawv thiaj yuav tau ib co luv thij los rau peb caij mus no uas kawm ntawv. Peb mus ntawm peb zos mus kawm ntawv peb lub hoo hias hoo maum txhua yam nyob nram Nas Luam tag nrho na. Rau qhov txoj kev tiaj tiaj no nram Nas Luam xwb tab sis mas yog tsuas kev ib lub pob tsuas tsis pom peb lub zos xwb. Tuaj nram peb tsis pom nram zos Nplog, tuaj nram zos Nplog tsis pom peb lub zos xwb, tab sis mas kev ib lub nyuag pob tsuas ces thiaj tsis pom xwb, peb nyob sab qaum tsua pem ho Nplog nyob sab qab tsua nrad xwb. Ces peb pheej mus kawm ntawv, peb nyob nyob peb twb los nyob ntau ntev os rau ntawm lub zos ntawd ces lub sij hawm ntawd ces peb muaj ib tug phauj thiab tus yij laug tsiv pob nram Phoos Xas Lis los nrog peb nyob rau lub teb chaws ntawd. Ces tus phauj thiab tus yij laug ntawd mas nkawd muaj ob tug me nyuam xwb na, muaj ib tug tub ib tug ntxhais. Ces tus ntxhais nws lub npe hu ua Xia, ho tus tub ces lub npe hu ua Voos. Ces npaj no tus pawg Voos ntawd los nrog kuv wb nyob ua ke na, ces tus pawg Voos no mas yog ib tug uas loj siab zoo nraug ntxiag na. Ces lub caij no npawg Voos wb los ua ke ces wb tau khub lauj, ces wb pheej ua ke thiab peb mus kawm ntawv ces wb yog ob tug uas sib raug phooj ywg zoo heev thiab wb yog ob tug kwv tij kwv npawg. Wb yog nus muag yug, kuv yog nus yug, ho npawg Voos yog tus muam yug. Ces lub caij ntawd peb mus kawm ntawv ces npawg Voos lawv los tshiab ces lawv tsis muaj dab tsi, tab sis npawg Voos wb ob leeg caij ib lub luv thij. Ces peb ob lub tsev los ua ke kiag sib puas kiag ntawd kem ib tug kwj tse xwb na. Kem ib tug kwj deg tus kwj tse ces nrug kiag li 1 mev ntawd, ob lub qab tsib taug sib ua ke kiag ho. Wb pw ob ceg, wb ob lub txaj nyob kiag ob ceg kaum tsev kiag sib npuab kiag ntawd xwb. Ces tsaus ntuj ces wb sib pauv zog pw, kuv pw tom npawg Voos ib hmos, npawg Voos tuaj nrog kuv pw ib hmos ces wb pheej ua li no wb ua khub ua ke. Ces wb mus kawm ntawv ces yog kuv ntim su lawm ces npawg Voos tsis ntim. Yog npawg Voos ntim su lawm no ces kuv tsis ntim no na, rau qhov tias wb ob leeg noj ib thooj ib thooj mov ua ke xwb na. Thiab wb no uas kawm ntawv lub caij ntawd ces wb ob leeg caij lub luv thij xwb. Ces peb nyob nyob los tau ntau, ntshe muaj li ob peb xyoos tom qab no ces peb tiav me nyuam hluas zom zaws na. Lub caij no peb tiav me nyuam hluas zom zaws ces zoo nkaus li cov nyuag qaib dib os txawj qua zom zaws lawm, ho txawm muaj ib co me nyuam hluas nkauj nyob hauv lub zos hauv los zoo nkaus cov me nyuam hluas nkauj qaib os txawj siab nqe zom zaws lawm ntag lauj. Ces npawg Voos txawm mus tham tau ob nyuag hluas nkauj no, ob nyuag hluas nkauj no mas yog ob tug nyuag uas yog niam txiv ib plab yug. Ces Nkawd yog ob tug viv ncaus niam txiv ib plab yug na, tus hlob hu ua Me, tus yau hu ua Mos. Ces wb mus tham tau ob yawg ntawd ces kuv tham tus hlob, ho npawg Voos tham tus yau. Ces wb mus tham tham ces peb ua nkauj ua nraug swm swm lauj no. Tab sis Mos mas Mos yog tus yau, tab sis Mos mas yog ib tug neeg uas nws tes taw loj thiab ib tug neeg uas yog tias nws loj tiav niam kiag mas nws yog ib tug neeg raug poj nom heev na Mos na. Ho Me uas yog tus uas kuv tham ntawd no mas nws ho yog ib tug neeg soob tsawv tab sis mas nws ho yog ib tug nrawm tsawv. Tab sis nkawd zoo nkauj ib yam na. Tab sis Me mas nws ho yog tus hlob ces nws me zog, ho Mos ces ho yog tus yau tab sis nws loj zog thiab tus tes taw pha, thiab nws lub ntsej muag raug nom, ua raug ua poj nom na. Ces wb mus tham tham lauj, ces npawg Voos txawm hais rau kuv tham tham tau muaj li ib tog xyoo kiag na, ces npawg Voos txawm hais rau kuv tias, Npawg Txhim, ua li koj ua tij ne, koj tham tus hlob koj puas yuav? Koj yuav ces koj yuav ua ntej tso, kuv pam yuav tom qab, wb ob tug kwv tij wb yuav kiag kom tag nrho niaj hnub mus ua niag viv ncaus ntawd yom. Kuv tias yuav kuj tau, tab sis mas kuv mas kuv tseem xav kawm ntawv no, kuv lub hom phiaj tiag tiag mas kuv ib txwm kuv kawm ntawv los mus ces kuv muaj ob ib lub hom phiaj. Qhov ib, kuv nyiam mus ua ib tug nais maum. Ob, kuv nyiam mus ua ib tug nais khu. Peb, kuv nyiam mus ua ib tug nais xais. Mas peb lub hom phiaj no mas kuv yuav tsum mus ua kom tau ib lub no ces tej zaum kuv yuav tsis tau yuav, kuv yuav kawm kom tau ua ib txoj hauj lwm uas kuv nyiam. Nws muaj peb txoj kuv nyiam no mas yuav tsum kom tau ib txoj, yog tsis tau nais maum ces tsum tau nais khu, tsis tau nais khu tsum tau nais xais. Ces peb txoj no mas kuv yuav tsum kawm kom tau mas kuv thiaj li yuav poj niam. Ces koj ua kwv koj hais tias koj yuav no los koj yuav ua ntej, kuv mam yuav tom qab los tsis ua cas. Yog hais tias kuv tus hluas nkauj ho tos tau los nws ho tos kuv kawm tag kuv mam yuav nws, ho nws ho tos tsis tau es nws ho mus yuav txiv lawm los nws tsis ua li cas. Ces npawg Voos txawm hais rau kuv tias, Npawg Txhim na, yog koj hais li ko no ces ua no ces kuv yuav ua ntej lawm. Kuv tias yuav koj yeej meem yuav ntag no ces Paj no ces npawg Voos hais ces Mos kam, Mos kam yuav no ces thiaj los hais phauj thiab yawg laus nkawd. Ces xab maim no mas kev ua dej ua cawv yog ua tshoob kos no mas ua dej ua cawv nyuab nyuab na yom, tsis zoo li xab maim niaj hnub nim no es dej thiab cawv ces nyob rau tab laj tag nrho koj ces mus yuav kiag xwb na, koj twb yuav tau poj niam los mas mus yuav dej ua cawv, nws tsis zoo li ntawd. Xab maim qub qub ntawd mas koj yuav yuav ib tug nyab mas koj yuav tsum cub tau dej tau cawv, koj mus muab pob kws ntais los pob kws los ua xab tau los ua poov xab tau lauj no mas koj mam muab pob kws los hau, mam muab coj mus vos, mam muab coj mus pos kom qaub, muab nphoov xab nphoov rau, ces mam coj cub tau cawv no ces siv puag niaj puag hli na yom, ces puag niaj puag xyoo mas thiaj tau. Ces phauj thiab yawg laus nkawd tseem tab tom npaj dej npaj cawv ces yuav Mos los rau npawg Voos no na. Ces tsis paub hais tias lub caij ntawd xyov yog hmoov phem los yog hmoov zoo los yog txoj hmoo tsis txog thiab. Ces lub sij hawm ntawd ces txawm muaj plaub tug niag thab ham no mas, plaub tug thab ham no mas tuaj, tiam sis mas thaum ntawd lub tshuaj ntawd yus peb tseem yog me nyuam hluas xwb ces peb tsis paub tias cov thab ham no tuaj qhov twg tuaj thiab. Tus thab ham no mas yog xaab dab tsi na, tab sis mas kuv pom mas nws lub kaus mom liab mas muaj ob lub hnub qub, ho nws ntxib ib rab yaj phom, ho nws ob lub ntsej tsho los kuj ib ob lub hnub qub thiab na. Tab sis mas yus tsis paub tias lawv yog hnub qub li ntawd xwb, thaum ntawd yus tsis paub tias lawv yog xaab nom tswv qhaab twg no na. Ces tuaj plaub tug thab ham, tus nai ntawd thiab muaj peb tug thab ham nrog tuaj, lawv tuaj ces lawv txawm tuaj nyob hauv peb zos. Lawv txawm tuaj ces lawv txawm cia tuaj nrog wb ob niag hluas nkauj tham lauj, rau qhov tias lub sij hawm no mas wb mus kawm ntawv, wb mus kawm ntawv vas cas txog vas xuv no yom, Monday txog Friday. Ces wb mus peb mus kawm ntawv ces nruab hnub wb mus kawm ntawv lawm, hmo ntuj wb mam los nrog nkawd tham xwb. Ces nruab hnub ces nkawd mus ua teb ces cov niag pab niag thab ham ntawd mus nrog nkawd tham, nrog nkawd mus pem teb lawm. Ces no mus tham tham ces muaj ib niag thab ham no txawm hais rau peb niag thab ham ntawd tias, Ub, cov yawg, kuv nyiam tus hluas nkauj no mos no kawg li, yog tias kuv yuav tau los ua kuv tus niam yau mas kuv xav tias ntshe yuav raug poj niam heev li, ntshe kuv mus txog qhov twg ntshe kuv yuav muaj ntsej muag mus txog qhov ntawd. yuav ua cas kuv thiaj yuav tau no na. Ces peb niag thab ham ntawd txawm tias, Ub, yawg hlob, koj yuav mas yooj yim, yog nom yog tswv li koj thiab muaj nyiaj li koj mas yuav yooj yim os. Koj muab nyiaj mus, koj mus li no muab nyiaj, koj mus muab nyiaj tso rau nws ces peb zij tau xwb lauj. Koj muab ib qho khoom rau nws kom nws txais koj qhov khoom ces cov laus mas nyiam qhov tias yog koj cov ntxhais tau khoom lawm ces cov laus cia li muab koj xwb os, yooj yim xwb no na. Ces tus niag thab ham no txawm muab tau 30 txhiab, 30 txhiab kis, thaum mas cov nyiaj Nplog ua tus huab tais Nplog uas Xim Xab Vam Voos ntawd mas nws ua peb tug zaj rau mas thaum nws muaj nqis os, cov nyiaj thaum lub xab maim ntawd na. Ces nws txawm muab tau 30 txhiab rau ob niag thab ham ces kom ob niag thab ham muab rau mos no yom. Ces ob niag thab ham muab nyiaj saib saib tas, ob niag thab ham txawm hais rau nais thab ham no tias, Ub, yawg hlob, yog koj muab li no tsis tau. Koj cia li muab nyiaj li no mas lawv paub, lawv paub tias koj muab nyiaj rau lawv no ces koj yuav zij lawv mas lawv tsis kam. Koj yuav tsum muab tej yam khoom uas kom lawv tsis faj txog, lawv tsis paub txog mas thiaj tau. Thiaj tias yog li yuav ua cas no ces peb rov qab mus rau nram Nas Luam tso, tag kis peb mam rov qab mus, peb mus yuav khoom nram Nas Luam. Ces hmo hnub ntawd ces lawv txawm txaws raws mos thiab me nkawd los pem teb los ces lawv txawm dhau mus nram Nas Luam na. Ces lawv txawm mus pw nram Nas Luam ces lawv txawm mus yuav tau ib co niag tshuaj uas txhaws, tshuaj zoo txhaws ntswg li os. Es muab koj coj tshij koj lub qhov ntswg koj nqus ces txhaws ntswg tsis dim pa na. Thiab tseem mus yuav tau ib co niag tshuaj uas tua yoov daj thiab tua tshab cus na. No tshab cus tos tos yus thiab yoov daj tos tos yus, koj muab tsuag rau ces tshab cus tsis tos yus na. Ces nkawd txawm mus yuav tau cov niag ntawd los. Ces hnub ntawd hnub tom qab no ces nkawd txawm, lawv cov thab ham rov qab raws mos thiab me nkawd mus ua teb. Ces lawv txog pem kev ces nais thab ham txawm muab tau ib leeg ib lub niag tshuaj zoo txhaws ntswg no thiab ib leeg niag tshuaj uas txaus rau cov tshab cus no, thiab cov yoov daj. Peb teb chaws no mas muaj yoov daj tos tos neeg thiab muaj cov yoov qaib tos tos neeg. Ces txawm hais rau mos thiab me nkawd tias, Ob tug muam, hnub no peb nrog nej mus ua teb los ib hnub no los peb yuav rov qab mus tsev, ces peb tuaj no nej tham tau peb hnub no ces ua tsaug rau nej lub sij hawm uas nej tseem siv lub sij hawm nrog peb tham thiab. Hnub no ces peb tuaj nrog nej ua teb li no xwb, tej zaum hmo no peb mus pw nram Nas Luam ces peb yuav mus tsev, tsis muaj dab tsi rau neb, peb muab neb ib leeg ib lub qhov khoom no rau neb. Lub no no ces yog lub tshuaj zoo txhawv ntswg na, thaum twg neb txhawv txhawv ntswg no ces neb muab tsij neb lub qhov ntswg ces neb nqus ces dim paj ntshua ces zoo lawm. Ho lub no ces mus ua teb li neb no ces thaum twg tshaj cum thiab yoov daj yoov qaib coob coob tom neb ces neb muab tsuag rau ces lawv tsw tsw phem ces lawv tsis los ntsauv neb thiab lawv tuag tag lawm no. Ces tseem muab cev nkawd ib leeg ib lub no na. Ces nkawd hais tias nkawd txawm yig tias nkawd tsis yuav ces lawv txais mas koj tsis txais peb tsis ua tsi, peb muab pub rau neb xwb, peb tuaj nrog neb tham tham ib zaug peb yuav rov qab ces muab pub rau neb xwb no ces nkawd tsis paub li os. Ces nkawd txawm txais na, nkawd txawm txais nkawd cov ob lub nyuag tshuaj ntawd. Ces nkawd txawm hais tias yog li ces neb pub dub los peb yuav dub, neb pub dawb los wb yuav dawb lawm. Tsis txais neb them nyiaj, peb twb yuav tau los ces muab pub rau neb xwb. Ces nkawd tsis paub lauj, ces nkawd txawm txais cov tshuaj, cov tshuaj ntawd lawm. Ces hmo ntawd ces cov niam thab ham lawv ua txuj mus pw nram Nas Luam na. Ces tag kis kaj ntug ces lawv sawv ntxov rov qab los mus rau pem peb zos ces Mos thiab Me nkawd rov qab mus luaj nroj lawm. Lub caij ntawd mas yog lub niag caij uas cov niag pob kws taj mas tab tom ua ntxhuav liab vog ho pob kws cauj mas siav zoo mus ntais los noj lawm na. Ces muaj muab cov niag nroj nyob hoom thiab cov niag yub tsawb nyob hauv hav pob kws no ntau ntau fab fab lawm yom. Ces Mos thiab Me nkawd niaj hnub pheej mus luaj cov niag hav nroj hauv cov hav xub kws hauv na. Ces nkawd txawm sawv ntxov rov qab mus luaj teb luaj nroj lawm. Ces cov niag thab ham mus nyob pem kev tos ntag, hnub no mus nyob ib hnub pem kev tos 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 ces nkawd rov qab los. Nkawd rov qab los txog ntug zos ces rov qab los txog pem, yuav txog pem ntug zos na. Ces cov thab ham txawm tawm zom zaws los ces, Ub, es neb twb nej mus tsev lawm ces neb ho rov qab los no? Tias, Peb tias peb yuav mus no tab sis mas peb ho tshuav me ntsis hauj lwm ces peb tsis tau mus, peb rov qab los neb tham peb los. Ces los txog kiag ntug zos ces cov niam tais thab ham ces tuav nkaus Mos xwb ces tias Mos, peb thov txim na, koj txhob xav cas, peb yuav koj rau peb tus yawg hlob. Ces Mos thiab Me nkawd txawm quaj ntug qw teb lauj. Ces niam thiab txiv lawv tuaj ces sib hais ces lawv hais tias lawv twb tau, Mos thiab Me nkawd twb tau lawv qhov khoom kas lawm ces lawv yuav no ces cov laus tias, Me ntxhais, yog tias neb tsis nyiam lawv ces neb ho txais lawv cov khoom, yog neb txais lawv khoom ces yog neb nyiam lawv lawm ces luag tias neb lub ncauj quas neb lub cev lawm ces peb pab tsis tau neb, muab Mos rau niag nais thab ham ces ub, muab Mos rau niag nais thab ham ntawd lauj ces nais thab ham ntawd cia li muab kwv pais na. Ces Mos tsis kam mus ces Mos quaj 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 ces thab ham muab kwv pais lawm. Ces hnub ntawd yog hnub niag vas xub los yog hnub niag Friday ntawd na, ces peb ho mus kawm ntawv ces lawv txawm coj thaum uas hmo ntawd lawm, thaum yuav tsaus ntuj ntawd lawm na ces wb tsis paub. Ces hmo ntawd ib hmo los wb txawm tsis mus nrog nkawd tham ces wb tsis paub thiab os. Ces tag kis sawv ntxov ces wb mus kawm ntawv lawm, hnub Friday wb mus kawm ntawv ces wb los ces yuav tsaus ntuj ces hnub ntawd ces peb ho yog hnub xub thaib uas peb kawm ntawv tsaus ntuj ces nais khu txawm muab kuv, peb yuav ncaws npas no na, peb ncaws npas ces hmo ntawd peb ncaws npas yav tsaus ntuj thaum uas lawv tsis kawm ntawv los mus tsev na. Ces peb yuav los tsev no ces nais khu txawm hais tias peb hmo no peb muaj sib tw ncaws npas no ces lawv txawm muab kuv los mus ib tug kas mas kas los mus peb ncaws npas na ces hmo no wb txawm los tau lig. Wb los txog ces ua cas kuv tus hluas nkauj uas Mos Me na khiav khiav tuaj ces txawm tav kiag wb kev, wb caij lub lus thij, ces tshuav peb plaub leeg na, tshuav peb plaub leeg peb tseem liab qab. Peb cov me nyuam Hmoob ces lawv los tsev tag, tshuav peb plaub leeg peb tseem nrog cov Nplog, cov me nyuam Nplog peb ncaws npas na, cov me nyuam tub cov me nyuam hluas Nplog peb ncaws npas ua ke lawm. Ces tshuav peb plaub leeg, tshuav Npawg Voos thiab kuv thiab tshuav Tuam thiab Xab nkawd, peb plaub leeg peb tseem ncaws npas ces peb mam los. Ces peb plaub leeg ces peb caij peb lub lus thij, Npawg Voos wb ob leeg mas wb ob leeg wb koom ib lub lus thij, tab sis lub lus thij loj loj wb ob leeg koom ib lub thij. Ho Xab nkawd no ces nkawd ib leeg ib lub, ces peb peb leeg peb plaub leeg peb caij peb lub lus thij ces peb los. Peb los los txog ntua ntawm qab zog ces ua cas niag Me khiav tuaj tav kiag kev. Ces kuv tias, nws quaj quaj, kuv tias Me, ua cas koj quaj quaj? Ces nws txawm hais tias neb mus dab tsi neb mus ntev ua luaj, ua cas luag tej twb los tsev tag neb tsis los? Peb txawm tias twb yog peb hmo no peb tseem ncaws npas, ces nais khu kom kuv ua kas mas kas no ces peb tseem ncaws npas. Ces Me txawm mus tuav nkaus Npawg Voos txhais tes tias Npawg Voos, txawm hais tias Voos, koj tsis paub los? Kuv tsis paub a. Ua cas? Twb yog nag hmo thab ham ntawd lawv tuaj ces lawv cia li zij Mos mus lawm. Ces yog li no lawv cia li muab zij lawm ces kuv niam thiab kuv txiv lawv cia li muab Mos rau cov thab ham ntawd lawm. Voos txawm tias ces koj dag luaj, koj dag kuv xwb sav yog? Tiag tiag li ho, koj tsis ntseeg koj mus nug kuv niam kuv txiv lawv me. Nag hmo peb twb sib hais tsaus ntuj ntais, cov thab ham ces muab Mos kwv pais lawm no ces, o, thaum no ces Npawg Voos chim heev lauj. Npawg Voos twb npaj tau dej tau cawv yuav yuav ces Npawg Voos cia li huam xeev ces nws cia li vau hlo nrov pab rau peb los sawv ncaj lub niag pas av nkos uas nyob ntawm ntug kev. Voos cia li vau hlo nrov pab lub niag pas av nkos ua nws pas dej no nqhuab npho. Peb muab nws rub tau los saum no ua cas tsis xeev los lauj. Ces kuv hais rau no Xab thiab kuv hais rau Me tias nej nyob qhov saib nws na, kuv khiav khiav, kuv caij lus thij khiav khiav mus tom tsev mus hais phau thiab yawg laus nkawd tuaj tso no. Kuv nce los lus thij khiav ceev ceev los txog tom tsev, kuv tias o, phau thiab yawg laus lauj. Kuv los txog tom kev ces kuv hnov lawv hais tias Npawg Voos tus hluas nkauj lawv muab zij lawm no ces Npawg Voos cia li chim heev ces nws cia li xab laus tom kev tod, lawv cia li huam xeev ces nws xab laus tom kev tod, mus cia mus saib lauj. Peb sib tw dhia rov qab mus txog tod ces Npawg Voos tsis xeev los lawm lauj, ces peb cia li muab phaj los txog tsev ces mam los ntov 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 dej los muab nws nplawm nplawm ces nws mam xeev los. Ces nws chim chim tas zog lauj, ces nws quaj quaj ces Phauj thiab yawg laus nkawd thiaj tias, Me tub, tej zaum ntshe tshiav koj txoj hmoo puas chawj, hluas nkauj tseem tshuav coob tshuav ntau mam mus nrhiav, ntshe tshiav txoj hmoo yuav tsis tau. Peb los ua rau neeg qeej neeg lig thiab tsis pheej npaj dej npaj cawv ntev ntev thiab ces thiaj zoo li no. Ces npawg Voos chim chim lauj, ces hmo ntawd ces npawg Voos wb los pw ua ke ib hmo tom peb tsev. Tsis, wb los pw rau tom uas peb tsev no ces npawg Voos pw pw txog ib tag hmo ces npawg Voos xav xav ces npawg Voos cia li khiav rov qab pw tom tsev lawm. Ces yuav kaj ntug ces kuv txawm sawv los zov tau ib co xub no ces kuv niam txawm hais kuv tias, Me tub, tag kis koj txiv yuav mus hais kam nram Nplog ces koj txhob mus dab tsi, tag kis koj nrog kuv mus ntais pob kws los hau noj rau kom daim pob kws siav siav lawm, mus ntais pob kws los noj yuav coj los laig dab no na. Ces kuv txawm ua li mas. Ces hmo no ces kuv txawm, tag kis kaj ntug no ces kuv txawm nrog kuv niam mus ntais pob kws. Ces kuv mus ntais pob kws los ces wb los txog pem kev ces kuv pom muaj ib tsob txiv nplias nyob rau kev mas ntxias zoov coob coob thiab ces kuv txawm los tua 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 ntxias zoov, kuv tua lawm muaj 10 tawm tus ntxias zoov na. Ces kuv los txog tsev kuv kub kub siab, kuv kub siab ces ntxias zoov ntawd ces kuv txawm los zov tau ib co niag xub, ib co niag xub ces hnub vas thiv kuv rov mus tua ntxias zoov li. Ces kuv txawm los zov tau cov niag xub ces no, koj tias lub vas thiv ntawd ces hnub niag vas cas ntawd ces peb tsis muaj kawm ntawv no yog, hnub vas cas ntawd mas peb tsis muaj kawm ntawv. Ces kuv txawm los zov tau cov xub ces hnub vas thiv no kuv zov tau ib co xub ces hnub vas cas ces sawv ntxov ces kuv txawm, hnub vas cas los yog hnub Monday no na, peb tsis muaj kawm ntawv ces kuv txawm hais npawg Voos tias, Npawg Voos, txhob chim chim yog, tej zaum tsis yog yus txoj hmoo thiab yus twb tsis tau mos ces ua li no txhob chim chim. Kuv pom nag hmo kuv niam wb mus ntais pob kws los txog pem kev, kuv pom tsob txiv nplias pem ntxias zoov coob tiag tiag, kuv tua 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 lawm muaj 10 tawm tus yam. Ces ua txhob chim, tag kis sawv ntxov, tag kis peb twb tsis kawm ntawv ces koj nrog kuv wb mus tua ntxias zoov, tua noog. Ces txawm tias, Yuav ua cas chim siab dhau lawm, twb yuav ua cas tua tau noog thiab, tsis hais tua noog, tua neeg xyov puas raug. Kuv tias txhob chim, kav liam puas chawj, koj nrog kuv mus tua noog kom koj lub siab kaj. Ces kuv yaum yaum nws ces nws txawm hais tias, Kuv twb tsis muaj hneev, kuv twb tsis muaj hneev, tsis muaj dab tsi, yuav ua cas mus? Kuv tias, Kuv muaj ho, kuv muaj ob rab hneev, ib rab loj ib rab me, kuv yeej zov tau xub tag nrho si lawm. Ces kuv yeej paub tias koj tsis muaj hneev ces kuv twb muaj ob rab ces wb mus, wb nqa ob rab mus, koj tua rab loj los tau, rab me los tau, nyob ntawm koj. Ces koj loj zog kuv ces koj tua rab loj los tau, ho koj tias koj tsis nyiam koj tua rab me los tau, kuv twb zov tau xub tib si lawm. Ces phauj txawm hais rau npawg Voos tias, Me tub, tub Txhim twb yaum koj, nws twb tsis muaj kwv tij thiab, neb ob tug me kwv tij xwb ces txhob chim chim. Hais nws hais li ntawd ces nws twb muaj hneev si ces koj nrog nws mus ua nws luag mus tua noog kom koj lub siab kaj. Ces ua li los mus los mus, kaj ntug ces wb txawm pais. Wb mus tua noog, wb mus tua mus hnoov ib tav su ces hnub ntawd ces lawv txawm coj mos lawv rov qab tuaj na. Coj mos lawv tuaj ces lawv tuaj ua tshoob os, rov qab mus peb tag kis xwb lawv tuaj ua tshoob no na. Ces lawv tuaj ua tshoob ces mos txawm hais rau me tias, Me, koj khiav mus hais Voos tuaj kom kuv nrog Voos tham. Ces me txawm khiav tuaj txog ces me txawm tuaj hais, tuaj txog ces wb tsis nyob, wb mus tua noog lawm. Ces txawm tuaj ces phauj hais tias, Me ntxhais, koj tuaj los? Kuv tuaj, koj tuaj muaj hauj lwm dab tsi? Au, twb yog no kuv xav tuaj ntsib Voos xwb. Au, Voos tsis nyob lawm, Voos mus dab tsi lawm? Tag kis no sawv ntxov me tub Txhim tuaj, kom Voos thiab me tub Txhim nkawd mus tua noog no es, nkawd ob tug me kwv tij mus tua noog lawm, ua li nkawd mus hov ntev lawm. Nkawd twb lawm ib tag kis tas no lawm es nkawd twb tsis ntim su li, nyaj tsam no nkawd yuav los. Nkawd twb lawm ntev ntev lawm os, nkawd twb lawm ib tag kis tas no lawm, twb tav su dua no lawm, nyaj tsam nkawd yuav los los. Yog li nkawd tsis nyob no ces kuv mus tsev, ib ntsis kuv mam rov tuaj. Ces ua li me ntxhais, yog ib ntsis nkawd los koj mam tuaj. Ces phuam li wb ho los ces nws ho los tom peb tsev los, nws ces me ho los tom peb tsev los ces peb sib ntsib tom kev. Ces me txawm los wb tias koj mus dab tsi los, kuv txawm tias me koj mus dab tsi los, kuv tuaj mus saib neb tom neb tsev lauj. Kuv tias txhob dag, tib ho kuv tuaj mus saib neb, koj tuaj mus saib dab tsi? Tias Voos, Hnub no lawv coj Mos rov qab tuaj ua tshoob, ces Mos hais tias kom kuv hais koj, kuv tuaj hais koj kom koj mus ntsib Mos no. Ces Voos txawm hais rau Mos tias, Mos, txawm hais rau Me tias, Me, koj mus hais rau Mos hais tias kuv tsis tuaj no mog. Vim hais tias Mos twb mus yuav txiv lawm, ces ib dag los yog lawv neeg, ob dag los lawv neeg, thiab nws twb mus tau ib tug txiv nrog lawv ua nom ua tswv coj hnub qub daj rhuv.